Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. «Вахари кхоллами» яха передача эфире. Тахан укх передаче дакъа лаца оаха вийхав Россе йоазонхой союза доакъашхо вола, вайна массанена вовзаш, везаш вола Арчакхнаькъан Яхьий Сали. Сали, марша воагӀалва. Марша волва Дала ший. Сали, хьа кхоллам ши тайпара оагӀув йолаш ба. Аз хьанех, къаьстта берашта вай кинашка хьехаш да. Цу тӀа Ӏа язъяь йолаш йола стихотворени аз йишача, дуккха хӀама вай дай Ӏадата хоза гӀулакх, къаьстта хьаэцаргья-кх вай ферт. Из ферт малагӀча метте лелаеш хиннай, сенна езаш хиннай, из хьагуча а доаккхаш ба хьа кхоллам. Цхьа дега, гарга а, тӀехьленна накъавала болаш ба-кх ер аьнна, хоза хийтар сона из. 1979-ча шера хьа хетаргахьа, кепа техай эггара хьалха хьа стихотворенеш, иштта нийса дий из? Кинашка арадаьннад из. Кинашка арадаьннад цу шера. Ну, кепа тоха кӀеззига хьалха волавеннав из. Эггара хьалхара са стихотворени кепа техар со цу хана, ну, стихаш-м аз, да, зӀамига волча хана школе деша вагӀача хана язъюр. Ну, мишта язъюр аьлча, да, пенгазет хьалъетташ. Иштта деша вагӀача. ХӀа, школе деша вагӀача хана язъеш, иштта, ну, цхьацца ловзараш мо хӀамаш дар цу хана леладаьраш, цхьа цӀенхашта хӀама дац, бакъдар аьлча. А цул тӀехьагӀа цӀенхашта стихаш язъяь, эггара хьалха газета кепа техар 1966-ча шера. «Ленина никъ» яхаш, вай укхаза Наьсарен районе цхьа газет дар. И цига вар, кӀеззига стихаш язъе гӀерташ бола нах бий, цхьа новкъостал деш саг вар из, Муталий Мухьмад яхаш вар, поэт. ХӀанз воацаш ва из, Дала къахетам болба цох. Дика саг вар. Цо новкъостал даь, кепа теха, иштта дӀаволавелар цу хана язъе аьнна. А цул тӀехьагӀа студент волаш, эггара тӀехьарча курсе вар со, 1969-ча шера, Ӏа тхьовра аьннача тайпара, эггара хьалхара кинашкалга арадаьлар. Ну, уже кхы дукха цӀенхашта стихаш яцар, хӀана аьлча, да, эрсаша оалаш да-кх, эггара хьалха яь локъам дика вӀаштӀехьа йоалаш хилац аьле. Из мо, ну, со се дукха раьза воацаш дар из кинашка. Ну, уж хӀамаш хӀумача хов хьона, из къона волча хана. ДӀаволалуча хана хац уж. А сиха кепа тоха гӀерташ хул саг. ХӀанз а хул, цудухьа сайна уж хӀамаш довзандаь, аз каст-каста, да, газета хӀама яздеча хана цу къоначарна кӀезига хьехам бу. Сиха ма ле, язъе, Ӏайилла, алийта. ТӀаккха тӀехьа юха цӀагӀа тӀадахача кхы хӀама тоадергда оаш, шаьрдергда оаш, яхаш иштта. А хӀана аьлча, да, цхьа ха яьнначул тӀехьагӀа эсала хиннай из стихотворени дехке вола саг, ше цу хана из кепа тохара. Кхы меттел гӀорваьннача Лев Николаевич Толстойца фу деш хиннад аьлча, ше язъяь хӀама, из яьшкача Ӏочуйилле, дукха ха йоаккхаш уллаш хиннай цо. ТӀаккха да цхьа ха яьлча юха тӀа а вахе, из йиша-йиша, дукха тоадараш деш хиннад цо цу юкъе. Гой, иштта бух беш ца хилча, нах раьза болаш, цар безам тӀаузаш, йоазув хилац цох. ТӀаккха из йоазув дика хургдолаш, къахьега деза. Бакъдар аьлча, цу хана хиннача йоазонашта дукха раьза вац, хӀана аьлча хӀанз кхыча тайпара йоазош да аз дерриш. Кхы тайпа да. Чулоацамга диллача, шоай кепага диллача. Вот из кеп яха хӀама, из чӀоагӀа эсала хул из дӀаволалуча хана, дий, цу дика ховш ма хул, эрсаша фу оал аьлча, вай литературни критикаша массахана яхад, цун чулоацами, цун кепи ши хӀама вӀашагӀдоагӀаш ца хилча, цо лерта байт хургьяц. ТӀаккха, фуд аьлча, содержание и форма яхар да из. ТӀаккха, ну, кхыча дешашца аьлча, хӀанз, масала, хоза сурт да-кх деций? Да. Хоза сурт хьаийцача, вай дехьа-дехьа цхьа во гом бий, цу чу вай из Ӏочуделча, тӀаккха чӀоагӀа сурт ийрчадоаккх цо, гом ше ийрчаб. ТӀаккха из фу яхар да аьлча, цун кепи чулоацами цхьатарра хоза хулий, тӀаккха лерта йоазув хул цох. Вот уж хӀамаш ховш хилац хьо зӀамига волча хана. Цудухьа кӀезига сабар де деза, сиха ца луш. КӀезига ший говзал Ӏомаялца, цхьаькха хӀама да, дукха дешац вай, хӀанз къона бараш бий цар, дешац дукха. Кхыча йоазонхой произведенеш ешац цар. Дукха хӀама да цига хьаэца. Ай, хӀама дац из. И ешача хана дий, моллагӀаш еш, ерригаш цхьатарра Ӏоешаш яц уж. Нах бувцаш хеза, дикагӀа бола йоазонхой бий, цӀихеза байтанчаш бий, вот цар ераш еша еза, хӀана аьлча царгара хьаӀомадаь хӀама да. Хьажал, Даьла, мишта хоза язъяь кхо стихотворени, иштта язлургьярий хьо сона аьнна, цунга кхача гӀерташ хулий саг, вот тӀаккха тоалургва йоазонхо. Вот иштта хӀама да. Но из къонал дӀаяларца кӀезиг-кӀезига доалаш ше дӀадоал из. Хан йоахал мел ваха саг, нагахьа санна цун начӀал долаш дале, из дӀа ца довш, хьаэрга дале, хьачӀоагӀа дале дӀаотт. Иштта яхий? Бакъда, бакъда. ХьадегӀа доагӀа из. Цунна из долаш дале, цо къахьеге, бакъда къа ца хьеге, хиннар дайна дӀадоал. Къахьегаш, цо хьашаьрдеш дӀа хӀанз хулий, вай акхар дошо пхьараш цар леладеш да кхерий, вай жовхьараш оал царех, оалий. Жовхьар хьакорадаьча хана дий, шаьрдаь, тоадаь, хоззаь хилац из цу гӀалкхача Ӏаш долча хана, е гӀозарча Ӏаш долча хана. Из хьатоаду, шаьрду, из тӀаккха мара хоза хилац из. Жовхьар дале. ХӀа, хӀа, жовхьар дале. Вот жовхьар да из, сага ховш дола, Дала денна дакъа да из. И из хьашаьрдеш, хьатоадеш, из дӀаводаш ца хулий, къахьегаш ца хулий, цо ший говзал йоаергья. ТӀаккха хӀанз аз хатта ца дезаш са къона вай йоазонхошта аз дала дезаш дола хаттара жоп далар Ӏа. МалагӀа хьехам бергбар Ӏа аьнна, ала лаьрхӀа яр со. ХӀаьта а хье а чакхбаьннав ма аьларий Ӏа цу хӀамах. Новкъа ца хеташ, хала ца хеташ, шоай кхоллам тоабеш, нагахьа санна хьона дӀачакхвала из лаьрхӀа вале, дӀабаха веза из, везаций из йоазонхо хала гӀерташ вар? Веза, сога хаьттача-м, нагахьа санна цӀенхашта цунца уйла йолаш вале. Но цӀенхашта уйла йоацаш хулий, да, къона волча хана, цхьа хозахета, иштта мехкарашта, там, кегийча наха, иштта байташ язъе ма хулий цхьавола саг. Ший цӀагӀарча наха язъеш хул. А тӀаккха дукха цӀенхашта ца хеташ из гӀулакх. А цу мо саго дукха гаьна валац из, юц цо уж. Но цунца цӀенхашта уйла йолаш, бокъонца тхьовра вай аьннача тайпара, цхьацца говзал йолаш, Дала денна дакъа долаш, цу тӀа къахьегаш хьавоагӀаш вола саг вий, цо, хетаргахьа, вай литературе дика лорадергья аьнна хет сона. Ну, бакъдар аьлча, укх тӀехьарча хана дий, ну, дукха байташ йийшай аз дуккхача вай къоначар, хӀана аьлча, да, газета тӀатӀайоахаш, журналаш тӀатӀайоахаш, безам бале, беце ешаш хул уж. Сога гӀолла чакхъяьлча. Сога гӀолла чакхъяьлча ешаш. ТӀаккха цу юкъе, бакъдар аьлча, сона чӀоагӀа хоза хеташ ши саг нийсвеннав сона. ХӀанз укх тӀехьарча хана кхы нийсвеннавац. Дукха ма ба вай йоазонхой, хӀаьта хам хац сона, дукха къахьегац мотт сона цар, чам бац мотт сона цар литератураца. А эггара хьалха хӀанз цкъа мара кепа теха вац из зӀамсаг, из ше вовзац сона, бӀаргавайна вац сона. Фахаян саг ва, хац, сурт дӀатаьшам зӀамсаг ва из. Налгнаькъан из, «Литературная Ингушетия» яхача журнала тӀа араяьннай цун стихаш. И ерригаш яц ши-кхо стихотворени мара, но чӀоагӀа хоза язъяьй. ЦӀи мишта йийха? ХӀанз цӀи дагайоагӀац сона цун. Илез яхаш ма вац? ХӀай? Илез. Вар мотт сона Налгнаькъан Илез. ЦаӀ мара ва, вац цига Налгнаькъан. ЧӀоагӀа хоза язъяь, чулоацам хоза болаш, кеп хоза йолаш, ну, аз аьннад тхоай керттерча редакторца, цунга аьннад аз. Нагахьа санна из кӀаьнк дӀахо дӀаводе, кӀаьнк вемча хов сона из. Из дӀахо дӀаводе иштта яздеш, цо лерттӀа поэт хургва аьнна. ТӀаккха цунга шийга дӀаала деза йоах, цунна шийга дӀааьлча, кӀезига цун цхьа, юха со ца хац. Цхьа оагӀув хьаллаца мо хӀама хул цо, хилаций. Но цунга дӀаала деза, и Ӏайха дика язъеш хилча, и кура ма вала ала деза, хӀана аьлча, цхьабараш фу ду аьлча, сол дика язъеш вац-кх аьле, геттара кура ваьле, дӀавода саг. Из седкъий лазар оал цох. Седкъий лазар долаш ба вайна юкъе дукха нах. Да, морхаш дӀакъайлам боахк седкъий. Да, да, да. Бакъда кура ца воалаш, ший литература юкъе сенвеннав ховш, тӀаккха ший къаман кӀезига цу оагӀорахьа сий даккха хьожаш саг дӀаводе, тӀаккха сога хаьттача, из наха вовзаргва, везаргва, и цун кхоллам дика дегӀабоагӀаргба аьнна хет сона. Вайна малагӀа байт белгалъяьккха ешаргьяр Ӏа хӀанз хьай йоазонца? Сайчарех. Ну, сайчарех сона, аз массахана еш я цхьа стихотворени. Вай гӀалгӀайченцара дог дий, Цунца мишта хила деза сага хайташ долаш да-кх, йоккха йола стихотворени я из. Стихотворени кепа техай, книжкаш тӀа кепа техай, из ийслагӀча классе Ӏомаяь из стихотворени. Цудухьа стихотворени массахана еш аз эггара хьалха. ХӀана аьлча цунца да со ала гӀерташ, сай къаманга со ала гӀерташ мел дола хӀама дий, цу мугӀарашта яхад цо. Цхьанне ахча доал, вокхун вохча доал гӀалгӀайче. Цхьанне къонал йоал, вокхун къоанал йоал гӀалгӀайче. Сона дог доал цун хӀара цӀенах, сона дог доал вай ГӀалгӀайче. Иштта яздаь дешаш да уж, бакъда со ала гӀертар фу дар аьлча, цу стихотвореница, мел вай рузкъа Ӏодой, мел вай боахамаш Ӏодехке, саг вий, ший къам дезаш хилар дий, из цунца рузкъанцеи боахамцеи дац. Бакъда. Ший къаман сий даккха гӀертари, из къам дезаш хилари, цу къаман кӀезига эхь тӀадоагӀа хӀама дий, из ца де хьажари, вот из да сога хаьттача эггара керттера дар. И моллагӀа саг декхарийла аьнна хет сона хоза гӀулакх бӀаргадайта. Хоза гӀулакх. А хоза гӀулакх малагӀа да? Цо деррига чулоац шийна. Цо эздел чулоац, ший наьна мотт хар чулоац, боккхагӀбараш лархӀар чулоац. Ну, дукха хӀама чулоац цо. Деррига. Вот, хӀа. И дог дий из, цу хьа къамах хьа дог доаллаш хуле, тӀаккха хоза гӀулакх бӀаргадайта. Вот иштта хӀама да-кх. Цудухьа язъяь из стихотворени. Вай фуннагӀа мара ца аларах, хьо яхача тайпара, боахам отташлу, рузкъа кхоашлу. Дай дӀадоаладалац. Бакъда. Вайна хинна долаш дола хатар ховш да вайна, эгӀа-магӀа хинна долаш дола хӀама вайна юха боахам Ӏобилла, юха ваха а хайна, хӀама хьахиннад. Саг ший дег чу ваьхий хуле, хьа хетаргахьа, ираз долаш хет сона. Цхьан саго аьлар сога, къонахчун рузкъа да аьлар нахаца из юкъе хилар. Цун беркат деррига да аьлар, хӀанз Ӏа яхача тайпара ший мохк безар, дог мехкаца хилар, яхь хилар. Из да-кх из деррига хӀанз Ӏа мел яхар. Хьо, Сали, хьехархо болх беш, журналистал болх баьб, йоазонхо ва хьо, тахан Сердало болх беш ва хьо, хьавоагӀаш дукха наха хьога гӀолла дани дувцараш, йоазув ший мел дар чакхдаьннад. ТӀаккха из Ӏа дийшача, масала, цхьанне яздаь долаш дола йоазув, мехках хетта е сагах хетта хилда из. ТӀаккха фуннагӀа ба уж, мишта да укх къаман тахан латташ дола хьал аьнна, ха йиш яц цига гӀолла. Литературни хьал дий, из-м ха йиш я. Из да-кх аз дувцар. Литературни хьал да аз дувцар. Меттацара хьал. Да, да. Нийса яха. Бакъдар аьлча, хьаде безам бацар тахан укхаза, меттацара хьал дий, из хьаде безам болаш вац со. Но аз хаттар делча, со харцлийча нийса хургдац. Таханарча дийнахьа, сога хаьттача, ирча латт вай меттацара гӀулакх. ХӀана аьлча, школа яьккха-яьккха хьаарабоалаш бола дешархой бий, дукхагӀбараш гӀалгӀай мотт хом хов царна хьабувца. Бакъда язде Ӏохайшача, из йоазув де ховш бац. ТӀаккха хӀанз «Сердало» газете цига балха вийна со, корректор лехаш дукха яьккхай оаха. Кхыметтел телевидене объявлени еннай, корректор веза цунна. Хьаийхаб тхо нах, ну, цар цӀераш йоахкаяц аз. Хьаийхаб нах, бакъда, ну, балха хьаэцале цунна фу хов хьажа ма дезий цу сага. ТӀаккха иштта каьхат Ӏояздаь, хьажал, укхазара гӀалаташ хьа а лехе, хьатоадой, нагахьа санна хьо тхона мегаргволаш хуле, тӀаккха оаха дӀааргда хьога, аьле, каьхат лу оаха цунна, гӀалаташ долаш дола йоазув дӀалу оаха. Да, да, хьатоаде аьнна Ӏохайшача, уж гӀалаташ хьатоаде хац цунна. ТӀаккха корректор хьаэцаш мичай саг. А уж дукха дийша-дийша, кхыметтел институташ яьха нах ба. Гой, тӀаккха уж иштта мара гӀалгӀай мотт ховш ца хилча, тӀаккха хоза дац вай метта гӀулакх таханарча. Цудухьа сога хаьттача, дукха къахьега деза хӀанзчул тӀехьагӀа кхы а вай мотт наха юкъе дӀабоаржабеш. Тоабеш а дац аз. Тоабе гӀерташ ба цхьабараш. Цхьабакъда из тоабе безац аьнна хет сона, из Ӏомабе беза. Тахан йолаш йола правилаш хьаӀомае. Тахан долаш дола книжкаш, моллагӀча дола хӀама хьаӀомаде. Оаш цу долча тайпара хьаӀомаде, из дӀаяздеш хуле, тӀаккха дийша нах хургда шо. А вай мотт харцахьа ба, сона хац, масала, из мотт, цхьабакъда сайна ца ховндаь со из тоабе гӀерт. Но из Ӏовдал ма дий, деций? Бакъда. Хоза дац? ТӀаккха из мотт тоабе безаш бац. Из тоабаьб, Ӏилманхоша дуккхача хана денз къахьийгад, 100 шу даьннад вай мотт йоазув хьахинна. Цу 100 шера хьа мел даь хӀама хӀанз юха кхы а тоаде вай оттий? Дар доацаш кхы а 100 шу доаккхаргда вай из мотт ца ховш. Цудухьа хӀанз болаш бола мотт бий, хӀанз йолаш йола бокъонаш, книжка тӀа латташ йола бокъонаш вай хьаӀомайой, цох пӀелгашца ца Ӏетташ. ТӀаккха вай мотт ховш хургда, вай йоазув ховргда вайна, шаьра дӀагӀоргда вай. Бакъда. ХӀанз укхаза дагадехар сона аз, йоазув хӀама хьоадаь. Ну, из кӀезига тӀехьа а да аз цох лаьца. Юха литература хьал аьлар тхьовра. Литературни хьал, тхьовра аз аьннача тайпара, укх тӀехьарча хана ши саг мара сона везалуш, цу наьна кӀаьнка стихаш язъеннай сона. И цхьа кхалсаг хьехархо хинна, хӀанз цӀагӀа я из пенсе яха. Оздой Маржан яхаш я. Цо яйтай газете, массехк байт яйтай цо, язъеш килица. И уж Ӏайшача цецваьлар со. ХӀана аьлча, геттара цӀихеза йоазонхо мичай из, хӀана аьлча, хӀама хой сона, цу лакхе Чахкий латтаре, СаӀид латтаре, е Мухьаммад-СаӀид латтаре, е Азиев Салман латтаре, тӀаккха ховргдарий сона из геттара цӀихеза байтанча волга, йолга. ВаллахӀи, йолаш йоацаш кхалсаг я-кх из, цу латташ яр. Тамашийна хӀама да ер, аьнна, цецваьннав со. Цецваьнна, эггара хьалха са керта чу хьачуденар фу дар аьлча, ваха-ваха из кхалсаг малий хьежа из йовзар. ХӀана аьлча, иштта хоза байт язъяь саг, чӀоагӀа дика саг хила еза, сийрда саг хила еза, хьаькъал долаш саг хила еза. И йайзар сона из кхалсаг. Вот из я шоллагӀа йола вай байтанча, сона еза байтанча. ХӀана аьлча, кӀезига мара язъяь яц цо байташ. Кхо шу мара дац цо уж язъяь. Ше йоккха яле а. Бакъда ше Ӏояздеш дола дош дий, мишта язду ховш, ше фу ала гӀерт ховш, хьаькъал долаш, наха езалга йолаш, иштта язъяьй цо байт. Йиш йий вай из? Цхьа байт йийна я цо язъяьчарех. Хьайийшача дика. Из байт сенна хетаяьй аьлча, ер чӀоагӀа, аз школера цхьан кӀаьнкага Ӏомаяйта дагахьа. Уж байташ хоза йиш йола яхь йий, конкурс оал-кх вай цох. Вот цу конкурсе вахийтавар из кӀаьнк. ЧӀоагӀа хоза йиш цу кӀаьнко, эггара дика дешаш вола кӀаьнк, пхелагӀча классе дешаш вар. ЦӀи яккха йиш йий вай? Да, йиш я, Муцольнаькъан ИбрахӀим яхаш ва из кӀаьнк. Цунах хоза хет. ПхелагӀча классе вар, вот цо чӀоагӀа хоза еш из. И вот ювцаш йола кхалсаг я, цун цӀи йолаш я цу классе. Аха. ТӀаккха цо ешача хана стихотворени из загӀа аьле ело, хӀана аьлча стихотворени хоза хете. Ер стихотворени мишта язъяьй цо аьлча, цунга хаьттад аз, кхалсага, мишта язъяьй стихотворени. Аха. Цо йоах, со зӀамига йолча хана тха цӀагӀа дувцаш хезад сона, йоах. Са дас тха наьнаца зоахалол дувцача хана, из йоалаелла йоӀ йолча хана, цо фу оалаш хиннад, ший дукха езаш йолча йоӀага фу оалаш хиннад, ше дӀавахача цо бӀарг тохаьр. Вот уж хӀамаш хьадагадийха, хьадагалаьца, иштта язъяьй аз, йоах цо, стихотворени. А чӀоагӀа хоза язъяьй, ладувгӀ вай цунга. ЛадувгӀ. Мадинат яхаш я из, цу йоӀ, укхунна езаш хинна йоӀ. Аха. Са дас са наьнага дийцар. Са хьамсара Мадинат, хьа хьаькъало кура воах со, хьа хозало сонта воах со, дӀа ца бовча са безамо са цӀена дог сомадоах. ХӀара денна Ӏурасара хьога хьежа кӀордадаьд, дезар лаха, эшар эца сай дагахьа сацадаьд. Сох ца теша гучадаьнна хьона цхьаккха хӀама дац. Хьол вочагӀа укх дунен тӀа хӀама дий хьох, сона хац. Детталургдар дог гӀоздаьнна, цкъа хьо бӀарахьожаре, болар сихдаь, къайла йолаш, хьо сох дӀа ца ударе. Раьза я со, Ӏа ца оале, дегах мовхар хьарчаргда. Со раьза я, сога оале, деррига дуне са хургда. Дехар ду аз, йола сога са хьамсара Мадинат, са къайленаш хьога ювца сона валла хала дац. Аз сай вахар хьоца хотта, сай дагахьа соцам баьб, из кхоачашбе духьал отта са денало могадаьд. Ираз долаш вахар хуле, вай цхьа зама йоаккхаргья, Далла еза тӀехье хуле, доккха баркал яхар да. Хоза мишта да хӀанз? Бакъ да. Цу темагӀа, хӀанз со Ӏохайча, вай дика бола йоазонхош Ӏохайча, цу темах кхы хоза язлургдацар аьнна хет сона. ХӀана аьлча, иштта говза хоза язъяь стихотворени я из. ХӀанз из хьоахаяь йолча Маржана, цун да-нана иштта шоайла барт болаш хам бецаре, хьа хетарга, из сомаергьяцар цунна. Егерий тахан, из ма дукха ха яьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха вай фуннагӀа мара ца аларагӀа, массахана юххьанца цӀагӀа масал хьай цӀагӀара да-кх хьа, хьаэцаш дола зӀамига долча хана вер. ДӀахо кхы еш я тӀаккха, Маржан, ер ма йишарий, хьай байташ. Аз хӀана йийшар аьлча, из Илез хӀана хьоавар аз, из Налднаькъан вар, е Маржан хӀана хьоаяр аз. Сона дика хетар геттара чӀоагӀа цу редакце хьачухуш йола, журналашка хьачухуш йола байташ, царна юкъе уж мо бола поэташ бий, уж мо бола байташ язъе ховш бола нах бий, уж дукха баларе, чӀоагӀа дика хетар сона, кхы а хургбар сона цо. Вай литература хьал дий, из цунца дувзаденна да. Литература хьал, иштта йоазош де ховш нах ца хилча, кӀалдус. И, ну, хӀанз тахан геттара кӀалдисад ала йиш яц вай, но вай боккхагӀа бола йоазонхой дӀабаьннаб. ТӀаккха гой укх тӀехьарча хана вай республика хьахинначул тӀехьагӀа Ӏаламате дукха нах дӀабаьлар вай. Хашагульгов Ӏаьла дӀаваьлар, Вышегоров Мухьмад дӀаваьлар, Мальсагов Абу, Чахкиев СаӀид, Плиев Махьмад-СаӀид, Озиев Салман. Ну, вай дика мел бола йоазонхой дӀабаьлар вай цу хана. И хӀанз царна когаметта хьалкхийна дӀаотта нах беза вайна. ХӀана аьлча, уж дӀабалар шоай Ӏоажала байна нах ма бий, но царна когаметта дӀаотта къона тӀехье ца хилар из во да чӀоагӀа. ХӀана аьлча литературни хӀама кӀалдус. Цудухьа тахан драматурги вай дика дегӀаянза. Проза геттара дика сиха дегӀаяц вай. Хьалха санна романаш, повесташ, хӀамаш арайолац вай. ТӀаккха поэзи, аз тхьовра аьннача тайпара дий, дукха цхьа хулий, Ӏеш да цхьа седкъ гучабаьлар цхьаькха аьнна ад долаш. Седкъ сийрдабаьлар поэзи, гӀалгӀай седкъ хьахилар ала йиш йолаш бий, цу тайпара нах бац вай. Вот уж ца хулий, вай литература хьалха санна геттара дегӀадоагӀаш, укх Кавказе эггара дика йола моттиг дӀа а лоацаш хьабаьхкаб вай йоазонхой. Иштта дӀагӀоргдац дӀахо. И цхьа хӀама дар са хьо ала безам болаш. Вай хьакимаша спорта дукха йоакхо ю. ТӀаккха школашта дукха йоакхо я, берий бешамашта дукха йоакхо еш хьабоагӀаш, хӀана аьлча, царна мел эшаш дола хӀама хьадеш, Ӏоотдеш латт вай. Из чӀоагӀа дика да. Цхьабакъда цхьа хӀама дар де дезаш. Литература дий, цунна кӀеззига дукхагӀа теркам бора, сона хеташ, литература дикагӀа дегӀадоа мегар вай тӀаккха. Мишта е еза из терко? Терко мишта е еза аьлча, цар кинижкаш арадахьа деза. Долаш дола хӀанз Ӏодаьхка да, масала, хӀанз тахан вӀалла арадаланза шиъ, кхоъ, пхиъ, 10 кинижка долаш нах бий? ХӀана доагӀа? Таро яц. Да, ара хеца мегац уж кинижкаш. Вот уж новкъостал деза царна, кинижка арадаккха новкъостал деза, уж дӀабовзийта новкъостал деза. Хьалха мишта дар, да, Нохч-ГӀалгӀай республика йолча хана, цу хана, да, Совет Союз йолча хана, йоазонхой цхьа кӀира дӀадодацар, тайп-тайпарча къахьегама коллективашца болхаш. ТӀаккха сайренаш йора, вӀашагӀкхетараш хулар, наха шоай байташ ешар. Гой, иштта наха юкъе хила беза йоазонхой. Сали, цхьаькха цхьа байт йиш ба хетар сона, вай передача йилла ха гарга кхоачаш латт, вай къамаьл дерзадеш. МалагӀа йишка? Ну, сай лоацца цхьа байт йишка аз, бӀаьстенах я из. ТӀаккха из бӀаьсте йоагӀаш хилча дий, цхьа дукха везаш вола саг воагӀаш санна хоза хет хьона, хетий? Да, да. А дукха везаш вола саг геттара духьалдахе марха волавой волий? Вот иштта чулоацам болаш я из. БӀаьсте хьакхаьчар юхьаш, баьццара палто тӀаювхаш. Ӏояккха палто, хьалъоал, пурам да, хье марха йоал. Вот иштта зӀамига байт яр. Чулоацам кӀоарга ба, из зӀамига яле. Сали, Даьла раьза хилва хьона, дукха хӀама аз сайна а хьаийцар укх передаче, хьога ладийгӀа. Дала ше, хьо мо болаш бола йоазонхой, къаман яхь йолаш бола нах эша ма боаб, укх къаман. Аз из хӀана йоах, хьо дукха къахьегаш хьавоагӀаш ва. Тахан дог а ца эккхаш, юха а ца воалаш. Дала низ лолба хьона иштта чакхвала. Баркал, Даьла раьза хилва шоана. Баркал. Хьамсара мехкахой, аз цхьаькхаза белгалдоаккх, тахан укх передаче дакъа лаьцар вар Россе йоазонхой союза доакъашхо, хьехархо, журналист, Арчакхнаькъан Яхьий Сали. Могаш долаш, маьрша долаш, вай мотт беза безаш, бувца бувцаш, терко еш дӀадаха Дала иман, сабар лолда вайна. Маьрша дахалда.